warahmatullahi wabarakatuh. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Salam dan salawat ke atas junjungan besar Nabi Muhammad SAW, keluarga, sahabat, serta mereka semua yang mengikuti baginda sehingga hari kiamat. Alhamdulillah, saya Mardia binti Roni daripada kelas PP 112, dan hari ini saya akan membincangkan topik yang amat penting dalam kehidupan umat Islam, yaitu riba, dengan tajuk yang diberi riba punca kemiskinan. Oleh itu, apakah maksud daripada riba? Mengapakah ia diharamkan dalam Islam? Dan apakah kesannya terhadap kehidupan kita? Objektif daripada video ini adalah untuk memahami maksud riba menurut cara. Kedua, mengetahui dari Al-Quran dan hadis yang berkaitan dengan riba. Ketiga, mengkaji kesan-kesan riba ke dalam kehidupan manusia. Seterusnya, menjelaskan perbezaan riba dengan jual beli. Dan akhir sekali, mengenali alternatif sistem keuangan yang bebas daripada riba. Sebelum kita mulakan, mari kita pikir sejenak. Pernahkah kita dengar perkataan riba ini dalam kehidupan keseharian? Mungkin dalam berita tentang ekonomi, mungkin di bank ketika membuat pinjaman, atau mungkin daripada cerita orang yang pernah terjerat hutang. Sebelum kita mulakan perbincangan ini, marilah kita mendengar satu kisah ringkas. Oke, untuk kisah ringkas ini, mari kita bayangkan seorang pekerja yang dengan gaji yang sederhana. Dia hanyalah mau hidup dengan lebih baik. Jadi, dia mengambil pinjaman yang kecil sekadar untuk membeli motosikal. Namun, karena kelewatan membayar hutang, bunga atau faedah ditambah sedikit demi sedikit. Akhirnya, hutang yang sebelumnya daripada Alim 5.000 akhirnya menaik menjadi Alim 15.000. Akhirnya, bukan sahaja motosikal itu tidak dapat dimiliki dengan tenang, rumahnya dilelong, keluarga berpecah belah, dan hidupnya penuh dengan tekanan. Inilah wajah sebenar daripada riba, manis di awal tetapi pahit hingga ke akhir hayat. Oke, seterusnya kita bergerak pula kepada definisi dan maksud daripada riba. Dari segi bahasa, riba bermaksud penambahan ataupun kenaikan. Manakala dari segi istilah syarak, riba bermaksud penambahan nilai ke atas suatu pinjaman yang disyaratkan oleh pemberi pinjaman atau dijanjikan oleh penerima pinjaman. Maksudnya begini, seseorang memberi pinjaman RM100, kemudian dia syaratkan mesti bayar balik RM120. Maka, lebihan RM20 itu adalah riba. Para ulama membagikan riba kepada dua jenis, yaitu riba al-buyu dan riba al-duyun. Riba al-buyu merujuk kepada riba yang berlaku dalam pertukaran barang ribawi seperti emas, perak, gandum, gula, dan garam. Riba ini berlaku apabila pertukaran itu tidak dilakukan secara tunai atau tidak sama timbangan ataupun kuantiti. Riba al-buyu ini terbagi kepada dua jenis, yaitu riba al-fad, pertukaran dua barang ribawi yang sama jenis tetapi kuantitinya berbeza. Contoh, kita menukar 10 gram emas dengan 12 gram emas. Lebihan 2 gram itu adalah riba. Seterusnya ada riba al-nasi'ah, yaitu lebihan yang berlaku kerana penangguhan bayaran ataupun kelewatan. Contohnya, membeli emas dengan bayaran yang hanya dibuat bulan hadapan. Walaupun kuantiti sama, kerana ia dilakukan secara tangguh, maka ia termasuk dengan riba. Terdapat juga riba al-duyun, yaitu riba yang berlaku dalam urusan pinjaman atau hutang. Ia adalah lebihan atau faedah yang dikenakan ke atas jumlah pinjaman pokok. Riba al-duyun terbagi juga kepada dua bentuk, yaitu pertama riba al-qad, faedah yang sudah disyaratkan sejak awal kontrak pinjaman. Contohnya, pinjaman RM1.000
tapi wajib pulangkan Alim 1.200. Lebihan Alim 200 itu adalah riba. Seterusnya adalah riba al-jahiliyah, yaitu faedah tambahan yang dikenakan karena kelewatan membayar hutang. Contohnya, hutang asal Alim 500, tetapi bila gagal bayar ikut tempo, dikenakan bayaran Alim 600. Lebihan Alim 100 itu adalah riba. Jadi, kita dapat lihat bahwa riba bukan sekadar bunga dalam pinjaman bank, tetapi ia lebih luas, merangkumi urusan jual beli barang ribawi dan juga urusan hutang. Dan inilah sebabnya Allah Subhanahu wa taala mengharamkan riba, karena ia membuka pintu kepada penindasan, ketidakadilan, dan merusakkan sistem ekonomi masyarakat. Insya Allah, seterusnya kita akan meneliti ayat-ayat Al-Quran dan hadis yang menegaskan haramnya riba di sisi Islam. Allah Subhanahu wa taala mengharamkan riba dengan sangat tegas, bahkan lebih tegas daripada perbuatan meminum arak maupun zina. Larangan riba disebut dengan jelas dalam Al-Quran dan hadis Rasulullah SAW, seperti dalam surah Al-Baqarah ayat 275, Allah menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba. Ayat ini sangatlah jelas. Allah membedakan antara jual beli yang halal dengan riba yang haram. Kedua-duanya mungkin kelihatan seperti pertambahan nilai, tetapi hakikatnya jauh berbeza. Seterusnya adalah surah Al-Baqarah ayat 278 hingga 279, di mana ia mengatakan, "Wahai orang-orang beriman, tinggalkanlah sisa-sisa riba. Jika kamu tidak melakukannya, maka umumkanlah perang daripada Allah dan Rasul-Nya." Perhatikan dalam ayat ini betapa besarnya dosa riba di sisi Allah Subhanahu wa taala, sehingga Allah mengumumkan perang kepada pemakan riba. Selanjutnya, surah Al-Imran ayat 130, "Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu makan riba dengan berlipat ganda." Kejadian ini berlaku pada zaman jahiliyah. Hutang sedikit kemudian diganda-gandakan berkali-kali sehingga si miskin semakin tertindas. Ayat sekali adalah surah Ar-Rum ayat 39, "Dan sesuatu riba yang kamu berikan supaya bertambah pada harta manusia, maka ia tidak bertambah di sisi Allah Subhanahu wa taala." Nampak macam untung di dunia, tetapi hakikatnya tiada barakah, malah membawa kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Berikut pula adalah contoh-contoh hadis Nabi SAW yang berkaitan dengan larangan riba. Seperti hadis riwayat Muslim, Rasulullah SAW melaknat pemakan riba, pemberi riba, pencetak riba, dan kedua-dua saksi yang terlibat, dan bersabda bahwa mereka semua sama di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jelas di sini, bukan hanya orang yang makan riba yang dilaknat, tetapi semua yang terlibat dalam urusannya, termasuk penulis kontrak dan saksi. Seterusnya adalah hadis riwayat Ahmad, yaitu 1 dirham riba yang dimakan oleh seorang laki yang mana dia mengetahuinya lebih dahsyat kesalahannya daripada 36 kali berzina. Coba bayangkan, dosa zina pun kita anggap besar, tetapi Rasulullah SAW nyatakan bahwa riba jauh lebih besar dosanya. Seterusnya pula, mari kita dengar kisah Bani Israel. Allah Subhanahu wa taala menceritakan bagaimana Bani Israel dimurkai karena mereka tetap mengambil riba walaupun sudah dilarang. Perhatikan firman Allah dalam surah Al-Nisa ayat 160 hingga ayat 161. "Maka disebabkan kezaliman yang amat besar dari perbuatan orang-orang Yahudi, kami haramkan atas mereka makanan yang baik-baik yang pernah dihalalkan bagi mereka, dan disebabkan mereka banyak menghalang manusia dari jalan Allah. Dan juga disebabkan mereka mengambil riba padahal mereka telah dilarang melakukannya, dan disebabkan mereka memakan harta orang dengan jalan yang salah, tipu judi dan sebagainya. Dan ingatlah, kami telah menyediakan bagi orang-orang yang kafir di antara mereka azab siksa yang tidak terperi sakitnya." Jelas sekali pengambilan riba adalah antara sebab kemurkaan Allah terhadap mereka. Jadi, kalau kita renungkan, larangan riba ini bukan perkara kecil. Ia adalah dosa besar yang mengundang laknat Allah, laknat Rasul, malah ancaman perang daripada Allah Subhanahu wa taala sendiri.
Baiklah, selepas ini kita akan lihat pula apakah kesan-kesan riba dalam kehidupan manusia, baik dari segi individu, masyarakat, serta negara dan dunia. Seterusnya, kita pergi pula kepada persoalan besar, yaitu mengapakah Allah Subhanahu wa Ta'ala mengharamkan riba dengan sangat tegas. Jawaban untuk soalan ini amatlah jelas, yaitu riba tidak memberikan kesan yang kecil terhadap pelbagai pihak, tetapi sangatlah besar. Pertama sekali adalah kesannya terhadap individu. Hidup seseorang yang terlibat dengan riba sentiasa terbeban dengan hutang. Selain itu, hatinya tidak tenang karena rezeki yang diperoleh hilang keberkatannya. Akhir sekali, dan lebih dahsyat lagi, rezeki itu bercampur dengan dosa, menyebabkan jiwa gelisah dan hidup tidak tenteram walaupun harta kelihatan banyak. Seterusnya adalah kesannya terhadap masyarakat. Jurang antara kaya dengan miskin semakin melebar. Si kaya semakin kaya, manakala si miskin semakin tertekan. Golongan miskin juga tertindas karena terjerat dengan pinjaman riba yang menindas. Seterusnya, hubungan sosial dalam masyarakat menjadi regang. Hutang dan beban keuangan menyebabkan rasa tidak percaya, benci, dan permusuhan. Akhir sekali adalah kesannya terhadap negara dan dunia. Ekonomi negara menjadi tidak stabil karena terlalu bergantung kepada hutang luar yang berasaskan riba. Akhir sekali, krisis keuangan global berlaku karena sistem keuangan dunia dibina di atas riba. Untuk contoh yang jelas, kita lihat krisis keuangan Asia tahun 1997 dan juga krisis keuangan global pada tahun 2008. Pada waktu itu, ramai orang yang hilang rumah, hilang pekerjaan, malah ada yang hilang nyawa karena tekanan hutang. Antara puncaknya ialah sistem keuangan riba yang diamalkan secara meluas. Inilah sebabnya Allah Subhanahu wa Ta'ala mengharamkan riba dengan begitu tegas. Ia bukan sekadar dosa individu, tetapi satu bentuk kezaliman yang merosakkan keseimbangan hidup manusia. Selepas ini, insya Allah kita akan bincangkan pula apakah perbedaan riba dengan jual beli supaya kita jelas dan tidak keliru. Satu perkara yang sering mengelirukan masyarakat ialah menyamakan riba dengan jual beli. Ada yang berkata, bukankah jual beli itu sama saja dengan riba? Sebab kedua-duanya ada pertambahan nilai. Namun, hakikatnya kedua-duanya sangat berbeza. Contoh jual beli, seseorang membeli 1 kg beras dengan harga Rp10. Di sini berlaku pertukaran yang adil. Pembeli mendapatkan beras yang diperlukan, penjual mendapatkan keuntungan yang halal. Contoh riba pula, seseorang meminjam Rp100, kemudian dipaksa memulangkan Rp120. Lebihan Rp20 itu tiada asas, tiada pertukaran, barang atau nilai sebenar, hanya penindasan semata-mata. Allah Subhanahu wa Ta'ala menegaskan lagi dalam surah Al-Baqarah ayat 275, mereka berkata jual beli itu sama seperti riba, padahal Allah menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba. Jelas, Allah membezakan dengan tegas antara kedua-duanya. Kesimpulannya, jual beli adalah win-win situation karena kedua-dua pihak mendapat manfaat. Manakala riba, win-lose situation. Satu pihak mengaut keuntungan tanpa usaha, manakala pihak lain menanggung kerugian dan tekanan. Inilah sebabnya Allah Subhanahu wa Ta'ala menghalalkan jual beli karena ia berasaskan keadilan, manakala riba berasaskan kezaliman. Sekali, kita pergi pula kepada alternatif bebas riba. Kerana Islam bukan hanya melarang riba, tetapi juga menyediakan solusi yang adil dan penuh keberkatan. Salah satunya ialah mempraktikkan sistem keuangan Islam, seperti murabahah, yaitu jual beli dengan keuntungan yang jelas dan dipersetujui. Seterusnya, mudarabah, perkongsian keuntungan antara pemodal dan pengusaha. Akhir sekali, musyarakah, kerjasama modal dan usaha yang sama rata. Kita juga boleh mempraktikkan instrumen sosial Islam seperti zakat, wakaf, ataupun qard hasan. Ada membuktikan bahwa kejayaan Baghdad dan Andalus berdiri atas sistem zakat dan wakaf. Bahkan, Kesultanan Utsmaniyah membina ribuan madrasah, masjid, dan hospital, semuanya tanpa riba. Tips praktikal
artikel hari ini, yaitu 1. Elakkan penggunaan kredit jika tidak mampu melunaskannya sepenuhnya. 2. Pilih institusi perbankan Islam berbanding konvensional. 3. Amalkan kata Hasan bila benar-benar perlu. Dan 4. Didik anak-anak sejak kecil tentang bahaya hutang dan keberkatan rezeki yang halal. Sebagai penutup, kita telah paham maksud riba, dalil pengharamannya, kesan buruknya, serta alternatif bebas riba yang Allah sediakan. Ingatlah pesan ini, riba mungkin nampak menguntungkan seketika, tetapi ia memusnahkan keberkatan dunia dan akhirat. Nabi Muhammad SAW sendiri berdoa, Allahumma inni a'udzubika minal mastasmi wal maghram. Ya Allah, aku berlindung denganmu daripada dosa dan hutang. Akhir sekali, ingatlah, setiap sen yang kita pilih sama ada dari jalan halal atau jalan riba akan menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala pada hari kiamat. Jangan biarkan hutang riba menjadi penghalang kita masuk surga. Pilihlah jalan yang berkat, karena walau nampak sedikit, ia cukup untuk membawa kita kepada ridha Allah. Setakat ini saja daripada saya. Jangan lupa share video ini supaya lebih ramai paham bahaya riba dan kita mengelakkannya. Terima kasih dengan perhatian yang diberikan. Semoga kita berjumpa lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apakah dia riba? Riba ni dua makna. Pertama, budak-budak naik duduk atas kaki mak dia. Tu riba juga. Mak dia pun unjuk tidur. Tu riba juga. Riba tu harus. Riba yang haram ini, siapa nak pinjam duit dengan aku? Pinjam 1,000, bayar 1,200. Tu riba. Kullu qardin yajuru nafa'a fahuwa riba. Setiap beri hutang ke orang, nak ambil hutang balik bayar lagi, itulah riba namanya. Yang riba tu ialah yang 200, bukan yang 1,000 tu. Yang 200 tu. Nampak? Jadi siapa yang makan riba, dia akan bangun di padang mahsyar macam orang yang dihasut syaitan. Yatakhabbatuhu syaitan. Seperti mabuk kena rasuk iblis syaitan. Tapi kenapa orang makan riba juga? Pasal dia tak tulis riba. Kalau dia tulis riba, orang takut lah. Sebab tu kita pergi di bank, dia tulis riba ke interest? Interest, dia tulis interest 8%. Dia tulis riba yang haram 8%. Kita budak agama. Nak mainang belaka ni.